ฮัลโหลสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วรินรดาเป็นไงบ้างอืมสวัสดีค่ะเฟิร์นใช่ไหมรินรดาคือหนูชื่อเฟิร์นใช่ปะใช่หรือว่าฟค่ะรีน เป็นไงบ้างเฟิร์เฟิร์นแฮนปปี้ไหมช่วงนี้ดีค่ะงานเยอะมากเลยค่ะจริงเหรออ๋อฉันว่าเรียนสายวิทย์อะเนาะใช่ปะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะได้รอค่ะเพื่อนรอเพื่อนหนูอีกคนหนึ่งอืมพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับชีวิตแฮปปี้แฮปปี้ไหม แฮปปี้ค่ะดีมากอืม นี่ไงมาแล้วนะครับหนูชื่ออะไรปินชาเหรอคะอ่านว่าไงปิยชาหรือว่าไงเอ่ยๆเป็นดิชาค่ะอ๋อโอเคครับมาแล้วนะครับพร้อมทั้งคู่เลยพี่เพิ่งส่งไปให้นะครับตัวอืม PDF file ใช่ไหมเอ่อตัว present participle นั่นเองเดี๋ยวเขาตัดไปสอนตัวนี้ก่อนนะครับโอเคอ่ะยังไงแป๊บนึงนะsomething wrong What happened here? Yeah, that's it. โอเคนะครับก็ตัวนี้นะฮะเป็นเรื่อง past participle นะครับหรือว่า present participle พูดง่ายๆคือว่ามันจะคล้ายๆกับตัว gerund นะครับก็คือเดี๋ยว ing เดี๋ยว ed อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันเป็นยังไงบ้างลองดูส่วนของ past participle นะครับเราไล่ดูตามชีตก็ได้นะครับสักครู่นะหนึ่งสองสามสี่ that's it โอเคนะครับเจ้าตัว present participle ก่อนนะครับตัว present participle ให้เราจำไปว่า form หรือว่ารูปของมันนะครับคือ ing นะครับ present participle คือกริยาที่เติมช่องที่หนึ่งแล้วทำหน้าที่เป็น adjective ก็ได้นะครับแต่ว่าใช้ในความหมายคือ active voice นะครับเราจำไปก่อนนะ ing ในส่วนของที่ไม่ใช่คนที่ถูกกระทำหรือว่าเป็น agent เป็นกระทำเองเนี่ย ให้นับเป็นpresent participle นะครับยังไงบ้างลองไล่เช็คสไลด์เขาดีมากนะครับน่ารักเนาะโอเคทีนี้เจ้าตัว present participle เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดีเทลนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าฟอร์มของมันเนี่ยมันเยอะนะหนูลองดูนะมันจะแตกออกมาเป็น3 pattern ก็คือตัว ing หรือว่าเราเรียกว่า continuous กับ progressive tense ตัวนี้เนี่ยแปลว่ากำลังนะครับเช่น Anne is walking along the street กำลังเดินอยู่นะครับ Jack was sleeping under the tree กำลังหลับอยู่เราใช้ ing อันนี้ตกอยู่ใน tense ที่เป็น continuous tense ไม่ว่าจะเป็น present con past con หรือแม้กระทั่ง future con นะครับอันนี้ง่ายนะฮะ skip ไปเลยติ๊กถูกทีนี้ตัวที่สองเนี่ยเราจะถือว่าเป็น linking verb ให้หนูจำไปก่อนเมื่อวานที่เราคุยกัน adjective ใช่ไหมฮะ adverb ตัวที่เป็น linking verb จะตามด้วย adjective เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่ามันเป็น ing ให้นึกไปก่อนว่าเป็น adjective นะครับเช่น verb to be or linking verb แล้วก็ตามด้วย present participle หรือว่า adjective นั่นเองจะเป็น the story is very boring กับ daily news is interesting ดูนะ boring ตัวนี้เป็น adjective interesting เป็น adjective แต่ว่าลงท้ายด้วย ing โอเคป่ะ that's it อีกนิดหนึ่งนะครับถ้ากรณีที่มันเป็น adjective เพียวๆเช่นมันจะนำหน้า noun ใช่ไหมตัว adjective ที่เราต้องจำก็คือว่ามันวางไว้หน้า noun เสมอนะฮะอย่างตัวนี้ก็จะเป็น adjective นะฮะก็จะเป็น an a crying baby is scared นะ a crying plus baby a standing plus dog เป็น adjective plus noun นะครับเคลียร์นะมี3 pattern นะครับ present participle key ของวันนี้ตัดครับ past participle นะฮิตนิดหนึ่งนะฮะpast participle เนี่ยเติม ed ครับ
คำว่า ed ในที่นี้เป็นไปได้ที่เป็น verb ช่องที่3เป็น irregular verb ก็ทำได้นะครับ irregular verb ในที่นี้คืออย่างเช่น go went gone ถูกไหมฮะ swim swam swam sleep slept slept that's it นะตัวนี้เนี่ย verb ช่องที่3หรือว่าเริ่มbreak broke broken หรือว่าเติม ed เนี่ยเราจะให้ความหมายเป็น passive ก็คือต้องถูกกระทำเท่านั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราแปลออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่เอเจนต์ที่เป็นคนใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยอาจจะกระทำเองแต่ว่าสิ่งของมักจะถูกกระทำไล่ครับผม past participle เนี่ย perfect tense pattern ของมันก็คือตัวแรกเลยหลัง have ครับผมเช่น Jack has lived here for 3 years อันนี้ตกอยู่ใน present perfect ถูกไหมฮะตัดไปเลยนะเป็นเรื่อง tense ทีนี้ลองมาดู passive form Lily was punished by her mom นะ Lily was punished ถูกตีถูกกระทำก็ ed ให้มันซะอันนี้น่าสนใจครับตัว adjective ไล่เช็คนะบอกว่า the stolen cat has not found yet หรือว่า stolen car ก็ได้นะฮะรถที่ถูกหายไปหรือว่าถูกขโมย The boy bitten by a mad dog was sent to hospital bitten มาจากว่า which was bite ก็คือถูกกัดหรือว่าถูก hit นั่นเองนะครับthunderstorm hit thunderstorm ก็ทำได้นะครับหรือว่า broken สมมติว่า broken glass ที่ถูกแตกไปแล้วนะครับเราใช้ past participle นั่นเอง set clear แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอไป pick something ก่อน That's it นะ clear นะครับเมื่อกี้ ing สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็น present participle ตัวนี้นะ ing กระทำเองนะครับถ้าเป็น past participle ed หรือว่าช่องที่3ถูกกระทำนะครับอันนี้เป็นข้อสอบไม่มีปัญหาคร่าวๆนะครับวันนี้คอนเซ็ปต์ง่ายๆคือว่าแยกให้เป็นนะครับระหว่าง present participle กับ past participle นะครับอีกครั้งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็น present participle เนี่ยให้เราจำว่ามันเป็น ing นะครับทำหน้าที่เป็น adjective กระทำเอง past participle ed กับ verb ช่องที่3ทำหน้าที่เป็น adjective แล้วก็ถูกกระทำคอนเซ็ปต์มีแค่นี้ that's it clear วันนี้เดี๋ยวขอรีวิวหน้านี้หนักๆนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าคลาส Q6 โอเคมาเลยนะครับแป๊บเดียวเองวันนี้ปิด grammar เร็วมากนะครับลองเล่นกับตัวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะให้เราพิมพ์เข้ามาได้ใช่ไหมเอ๊ะทำไมแชทมันมีปัญหา show chat ร็วลองดูหน้านี้ก็ได้ครับวิเคราะห์ structure เลยนะครับ Q แรก complex sentence เดี๋ยวค่อยมาเรียน7-8นะฮะ Q สุดท้ายโอเค so there are no shortcuts to doing the work of creating vibrant and intimate connections with others and others. Once we educate ourselves, we can then change our behavior and our lives by practicing and integrating these new skills and work in the home. Consider employing step-by-step behavior change lessons in podcasts, blogs, books, online learning resources, such as these available from the Foundation of Family and Community Healing.
few soft skills are the power of transform your relationship and life so make it count พี่จะให้เราหาก่อนนะครับตัวไหนเป็นเจอรอนบ้างเจอรอน ing จับให้เป็นนะฮะเจอรอนกับ present participle มันต่างกันนะ present participle คือ adjective แต่เจอรอนคือ verb ing ลองหา ing ให้ครบก่อนแล้วก็แยกออกมาว่าตัวไหนเป็นเจอรอนกับpresent participle ลองพิมพ์เข้ามาได้นะ doing คำแรกเป็นเจอรอนแน่นอนนะครับ working of creating เป็นเจอรอนเบอร์2นะครับมีไหม by นะฮะpreposition ทุกตัวตามด้วยเจอรอนถูกไหม practicing 3 integrating 4มาร์กไว้เลยนะครับ consider ตัวนี้เป็นไปได้ทั้ง to กับ ing ถูกไหม employing เป็นเจอรอนonline learning เป็นเจอรอนไหมไม่ใช่นะเป็น noun นะครับโอเคประมาณนั้นนะเคลียร์นะครับนี่เป็นเจอรอนหมดเลยแต่ไม่มี present participle move ไปอ่านทำ technical term ดีกว่านะครับเป็นเรื่อง diabetes นะฮะเป็นเบาหวานน่าจะเข้าใจ according to Graham Gerald นะเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์ a cellular of molecular physiologist at Yale University School of Medicine in New Haven exercising may prevent and even reverse type 2 diabetes การออกกำลังกายนั่นเองครับให้หาอะไรดีพี่จะให้เราหา adjective วงไว้เลยนะถ้าอันนี้จะเรียนคล้ายๆกับ detect ให้ได้ก่อนนะครับว่าในตัว passage มีอะไรบ้างนะ adjective มีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ ward off ตัวนี้ไม่แปลว่าการเอ่อการลดลงนะฮะ off แปลว่าลงนะ off ทุกตัวเนี่ยจะแปลว่าลงหรือว่าหายไปนะครับ ward ก็คือขึ้นวอร์ดนั่นแหละนะครับใครที่อยากเรียนหมอก็ต้องขึ้นวอร์ดใช่ไหม ward of diabetes ก็คือปล่อยไม่ให้ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลนะฮะ that's it ดู adjective ครับผม cellular 1นะฮะจดไปนะ molecular 2มีไหม adjective exercise ตัวนี้เป็นgerund ปะหรือว่าเป็น noun น่าจะเป็นเจรอนนะครับตัวนี้เป็นเจรอนนะเพราะว่า1เจรอนทำหน้าที่เป็นประธานเราสังเกตคำว่า may prevent ตัวนี้เป็น verb นะฮะ exercising may prevent and even reverse type 2 diabetes move ครับวันนี้เรียนเยอะนิดหนึ่งเป็น tech medical term นะคิดว่า2คนนี้น่าจะชินอยู่มั้ง diabetes type 2 is a disease in which the body begins to ignore or fails to produce enough insulin, a condition called insulin resistance. If muscles and other issues cannot absorb glucose from the blood, nerve and blood vessel damage ensures paving the way of heart disease, stroke, and infections. เป็นไงบ้างนะครับให้หาอะไรดีเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับเราหา adjective plus noun ครับadjective plus noun นะโฟกัสที่ adjective แล้วก็ plus noun มีอะไรบ้าง diabetes type 2อันนี้เป็น noun ไป noun ถูกไหมยังไม่ใช่ adjective plus noun นะ body begins ยังไม่ใช่ ignore เป็น verb produce enough insulin enough insulin ตัวนี้ adjective plus noun insulin เป็น noun
ไปแล้วหนึ่งนะ insulin resistant resistant เป็น noun insulin ก็เป็น noun ยังไม่ใช่ adjective plus noun นะอันนี้เป็น noun ไป noun มีไหม adjective plus noun nerve blood vessel damage what is that actually okay blood vessel แปลว่าเส้นเลือดใช่ไหมครับ damage ทำลายอันนี้เป็นการทำลายของ blood vessel เป็น noun เป็น noun ยังไม่ใช่ adjective plus noun นะเป็น noun แล้วก็ noun heart disease ก็เป็น noun ไป noun หายากจังสรุปก็คือมีข้อเดียวนะ enough insulin นั่นเองพอได้นะต่อครับ We've shown that insulin-resistant individuals buildup of fat leads to biochemical reactions that interfere with the glucose transport mechanisms, leading cells to block the activity of insulin. But physical activity helps reverse this process. He notes that note ตัวนี้แปลว่าพูดนะครับ said that he noted that when someone runs circles or does other vigorous exercise, right? Exercise muscle contractions ramp up production of adenosine monophosphate activated protein kinase AMPK อันนี้เป็น technical term นะครับ biochem จ๋าๆ an enzyme that promote right to break down fat interfering with the cell glucose transporters ยาวมากที่จะให้หาในหน้านี้คือ verb ลองให้เวลาดูหา verb ให้เจอนะทุกตัวที่เป็น verb ลองวงมา we have shown 1 insulin resistant ยังไม่ใช่ verb นะครับเป็น adjective build up แปลว่าการก่อให้เกิดนะฮะไปแล้ว2 lead to อันนี้เป็น verb เหมือนกันนะครับนำไปสู่ interfere with หนูต้องจำนะ build ตามด้วย up เสมอ build in build up build to นะ lead ตัวนี้ fix นะครับตามด้วย to เสมอ interfere fix ตามด้วย with เสมอไม่มี interfere to นะ interfere with block block เป็น verb ตามด้วย off block off มันจะยากตรงนี้แหละhelps นะ helps ตัวนี้เป็นinfinitive นะครับเป็นตามด้วย verb ช่อง1หรือว่า verb ไม่เปลี่ยนรูป reverse ก็เป็น verb help ตัวแรก reverse ตัวที่2อันนี้จัด verb นะหน้านี้โอเค note ตัวนี้ก็เป็น verb runs run เป็น verb circles เป็น verb does ก็มาจากคำว่า do did done right เป็น verb วงให้หมดramp up ramp up แปลว่า increase ในทาง technical term นะครับปกติอันนี้ทาง academic เราจะใช้คำว่า increase แต่ว่าถ้าภาษาที่ฝรั่งเขาใช้เนี่ยเขาจะใช้ two word verb หรือว่าเป็นแบบคำที่มาสองคำคู่กันนะฮะมันจะเป็น natural way ของ language มากกว่าverb ต่อครับ promote นะ promote แล้วก็ไม่มีละนะโอเค good ตัดครับหน้านี้ต่อ it is very likely that there are differences in the extent to which individual respond to exercise just as there are in responses to meditations say Ronald signal a clinical epidemiologist blah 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 นะไล่ Research Institute in Canada Leon agrees pointing to research demonstrating that exercise leads to varying diseases on visceral body fat and surrounding organs. Right, one of the risk factors for developing type 2 diabetes
หาอะไรดีหา adjective ครับผมใครหาเจอนี่เก่งนะเนี่ยit is very likely it is likely to อันนี้ adverb ขยาย adverb เนาะโอเคยังไม่ใช่ adjective clinical แน่นอนอยู่แล้ว al ทุกตัวเป็นadjective demonstrating research demonstrating อันนี้ถือว่าเป็น adjective เป็นเรื่องที่เราเรียนวันนี้เลยนะครับมาจากอะไรนะครับมาจากคำว่า demonstrate นะคืออย่างนี้คือตัวเนี้ย research which is demonstrate แต่ว่าเจ้าตัว research เนี่ยมัน demonstrate มันอธิบายด้วยตัวของมันเองนะครับเขาก็เลยใช้ ing นะถือว่าเป็น adjective visceral al ทุกตัวเป็น adjective แล้วก็ key risk factors risky เป็น adjective risk เป็น noun อันนี้เป็น noun นะ noun ไม่ใช่ adjective for developing gerund นะครับตามหลังpreposition ถูกไหมthat's it move ครับอย่างรวดเร็ว makes you smarter researchers have long believed that exercise boosts smart but there was not any hard scientific evidence until a few years ago now Sal Fernando neurosurgery professor at University of California, Los Angeles, is known that exercise increases level of some molecule in the brain that are very important for cognition. หาอะไรดีหา noun ครับผมลองหา noun ก่อนไม่ยากลองสรุปนะครับ researchers 1 noun exercise 2วงเลย scientific evidence 3นะครับ scientific เป็น adjective neurosurgery ก็ถือว่าเป็น noun นะ professor ก็เป็น noun เป็น compound noun นะครับ2 ตัว molecule ตัวนี้เป็น noun นะครับเพราะเติม s ถ้า adjective เราไม่เติม s นะฮะbrain แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็จบด้วย cognition แปลว่าความคิดต่อนะวิเคราะห์เยอะๆนะครับเราจะได้เก่งขึ้นนะครับแต่ไม่ยากหรอกก็คือให้ดูว่า part of speech เป็นอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องอ่าน text พวกนี้ในวันสอบนะฮะOkay, good. For this one, write one such chemical is brain-derived neurotrophic factor BDNF, right? A molecule that promotes the growth and survival of brain cells as well as communication between them. Studies in rats show that physical exercise boosts BDNF levels in the hippocampus เป็น technical term หมดเลยนะเป็นเรื่องสมอง a brain structure critical for learning and memory formation which in turn helps them remember how to navigate their way through underwater messes. The more exercise, the more changes in the brain. We found almost a linear relationship, Gomez-Perez said. If we block the BDNF gene, we block this capacity of exercise to help learning and memory. หาอะไรดีขอคิดก่อนนะครับอยากให้หา adjective plus noun นะฮะ2 ตัวนะ adjective plus noun
นะครับ such chemical adjective is brain derived neurotrophic factor นะครับตัวนี้ลองสังเกตดีๆเนี่ย is ตัวนี้ verb to be เราต้องการ noun นะครับแต่ว่าเจ้าตัว noun ตัวนี้เนี่ยเป็น noun plus เป็น adjective plus noun หรือว่า noun ที่ขยายด้วย adjective นะฮะเราดูนะ brain derived ก็คือมาจากสมอง neurotrophic factor neurotrophic แปลว่าแบบ neuro ก็คือ neuron ถูกไหมฮะสารประสาทสักอย่าง factor ที่มีผลทำให้เส้นประสาทมันเสื่อมไปนะครับเรียกว่า BDNF ตัวนี้ถือว่าเป็น noun adjective plus noun molecule that promote growth and survival ดูตรงนี้นะ growth and survival เนี่ยมันจะเป็นคำที่มาคู่กันนะฮะในทางภาษาเราถือว่าเป็น collocation หรือว่าคำที่มี meaning ใกล้กันแล้วมันจะอยู่ด้วยกันเสมอนะเพราะฉะนั้น growth and survival meaning เหมือนกันคือการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต of brain cells as well as communication communication เป็น noun นะ between them between them นี้ them refer ถึง brain cells นะครับการจับ reference นะครับ them refer ถึง brain cell studies in rats show that physical exercise ดูนะ physical exercise สังเกตนะครับว่า exercise ส่วนใหญ่เนี่ยพอเราพูดถึง exercise เนี่ยเราต้องบอกนะครับว่าเป็นแบบเป็น exercise ชนิดไหนนะครับ physical เนี่ยแปลว่าแบบทางร่างกายนะมันจะมี mental exercise physical exercise นะฮะ spiritual exercise ก็ว่ากันไปนะthe hippopotamus เป็น noun นะ brain structure สังเกตนะ brain structure เป็น noun นะ noun คู่ critical for and memory formation memory formation memory เป็น noun formation ก็ยังเป็น noun เป็น noun plus นะฮะยังไม่ใช่ adjective plus noun นะครับไม่ค่อยมี adjective plus noun เท่าไหร่เนี่ย the more structure นี้ใช้ใน writing task 2นะครับ the more exercise comparative เมื่อวานถูกไหมฮะ adjective the more ปุ๊บมันจะมี the more ต่อหนูดูนะ the more exercise the more changes in the brain the more exercise the more changes in the brain เพราะฉะนั้นพอเราเขียนนะถ้าอยู่เปิดด้วย the more เนี่ยก็จะได้แบ่ง7นะครับแต่ว่าจะยากหน่อยหนึ่งต้องอยู่กับภาษานิดหนึ่งโอเคนะประมาณนี้นะครับก็ noun verb adjective นะครับหรือว่า compound noun noun คู่ whatever ก็ลองไล่ดูได้ต่อนะอยู่ไม่จบ Numerous studies suggest that fitness enhances cognitive in humans as well. A randomized clinical trial published recently in the Journal of the American Medical Association found that people 50 years and older with memory problems score higher on cognitive tests after 6-month workout regimen. Those studies, participants assigned to exercise programs score 20% higher than their sedentary peers at the end of 6 months and maintain a 10% age 1 year after the trial ended. นะครับหน้านี้ให้หาอะไรเดี๋ยวขอคิดก่อนหาadjective ที่เป็นsorry past participle ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ adjective ที่เป็น ed ครับมีคำไหนบ้างแน่นอนนะครับ1ลองไว้นะ suggest fitness enhance cognitive as well a randomized clinical trial trial ตัวนี้เป็น noun นะครับ noun plus adjective ถูกไหม noun หลังสุดนะครับแล้วก็ขยายด้วย adjective ขยายด้วยอะไรต่อ randomized random ก็คือสุ่มถูกสุ่ม
นะครับแสดงว่าการทดลองนี้ถูกสุ่มถูกกระทำนั่นเองนะครับเราถือว่าเป็น adjective เช่นเดียวกันนะ publish ได้ไหม publish ไม่ใช่ adjective นะฮะอันนี้เป็น verb adjective ed มีอีกไหมฮะ1 2 participant assigned to exercise ได้ไหมthose study participant assigned สังเกตนะ participant คือคนที่เข้าร่วมการทดลอง which will be assigned หรือว่า which was assigned นะฮะ to assign ถูกมอบหมายใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเขาเติม ed เราก็จะถือว่าเป็น past participle แปลว่าถูกกระทำหรือว่าถูก assign นั่นเองนะ maintain ตัวนี้เป็น adjective ไหมไม่น่าใช่เป็น verb เฉยๆนะฮะแต่ว่าอยู่ในรูป past form โอเคนะสรุปเนื้อหน้านี้ก็จะมีpast participle คือ randomize 1แล้วก็ assign 2อีกนิดนึงบอกว่าอะไรครับ but skeptics warn that not enough research has been done to confirm a link between exercise and human brain power. A recent review from studies on cognition in older adults, primarily those aged 65 and older, by Dutch scientists, published, right? In the clinical journal in sport medicine, concluded that beneficial effects of various exercise programs on aspects of cognition have been observed in studies among subjects without cognitive decline. Majority of study, however, did not find any effect. หาอะไรดีหา now ครับผมใครหาได้มากที่สุดนี่เป็นผู้ชนะนะครับ now กันนะลองดูนะครับ skeptics ตัวนี้เป็น noun นะครับทำไมเป็น noun เพราะว่า1 want ตัวนี้เป็น verb เพราะฉะนั้นเราต้องการ subject ต้องเป็น noun เท่านั้นไปแล้วนะครับ noun research uncountable noun นะครับไม่สามารถเติม s ได้โอเคป่ะexercise ตัวนี้ถือว่าเป็น noun นะไม่ใช่ verb เพราะอะไรครับเพราะมีคำว่า between กับ and 2 ตัวนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ใน structure เนี่ยมันจะตามด้วย noun นะเพราะฉะนั้น exercise เป็น noun human brain power ก็ต้องเป็น noun เช่นเดียวกัน review ตัวนี้เป็น noun เช่นเดียวกันเราเช็คได้จาก article ทุกตัวเนี่ย plus noun นะครับไม่ใช่ verb นะเพราะฉะนั้นต้องแยกให้เป็นมีไหม Dutch scientist เป็น noun อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นคนนะ ist เป็นคนเสมอ sport medicine ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น proper noun clinical journal ก็คือเป็นวารสารใช่ไหมครับeffects เติม s noun นะ beneficial แปลว่าข้อดี various exercise programs คำนี้จะฟิกว่าต้องตามด้วยมันเป็น adjective นะครับแต่ว่ามันจะตามด้วย plural form various variety exercise programs เติม s ให้มันนะครับแล้วก็ aspects ตัวนี้ก็เป็น noun นะ aspects of cognition had been observed in study ในwritten text เนี่ยหมายถึง research นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเป็น research decline ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น noun นะเราเช็คได้จาก cognitive เป็น adjective plus noun นะฮะปกติเราจะจำว่า decline เป็น verb แต่ว่าไม่ใช่นะอันนี้ตัวเป็นทำหน้าที่เป็น noun นะครับแล้วก็ effect
จำไปนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเขียนเป็น affect a ตัวนี้เนี่ยจะเป็น verb affect ตัวนี้เป็น noun ครับผม that's it เดี๋ยวขออีก2 หน้าพอนะครับแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราไปฝึกวงเองแล้วกันนะครับ weight loss นะฮะบอกว่า the relationship between exercise and weight loss is complicated contrary to popular belief working out on the gym every day will not necessarily lead to weight loss it is reasonable to assume that person with relatively high daily energy expenditure สับยากนะครับแปลว่าใช้จ่ายนะครับ would be less likely to gain weight over time compared with those who have low energy expenditures right and authors of the American College and Sport Medicine สังเกตนะ noun ที่เป็นเขาเรียกว่า noun ที่เป็นเฉพาะเนี่ยมันจะมีตัวย่อให้เสมอนะฮะเช่นแบบจุฬาก็จะเป็น cu tu mu whatever ไปถูกไหมให้เราเข้าใจว่าถ้ามันมีตัวย่อวงเล็บข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น noun เฉพาะเสมอเช่น American College of Sport Medicine and American Heart Association HAA right so far data to support this hypothesis are not particularly compelling ให้หาอะไรดีหน้านี้น่าสนใจตรงนี้ว่าให้เราหา adverb แล้วก็ adjective นี่นะครับ adverb หน้าไหนดีadverb ลงท้ายด้วย ly ไม่ยากนะครับหา adverb ก่อน adverb ปั๊บสแกนครับผม1 2 necessarily ขยายอะไรฟังก์ชันคือขยาย lead นั่นเองนะครับ adverb plus verb ไปแล้ว1ต่อครับ adverb ตัวละ ly ลองดูนะมี ly หลายตัวซะด้วย relatively ตัวนี้ขยาย high เพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่เป็น adverb ขยาย adjective daily daily นี่เป็น adjective นะฮะเป็น adjective ไม่เกี่ยวกับ adverb นะเพราะฉะนั้น adverb คือตัวนี้มีไหมหาก่อน particularly อันนี้เป็น adverb นะฮะขยายอะไรครับขยาย compelling เป็น adjective โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ly ขยาย adjective หา adjective ต่อ adjective ที่เราเจอนะดู complicated อันนี้ดูได้ยังไงรู้ได้ยังไงว่าเป็น adjective เพราะว่ามันตามหลัง verb to be ใช่ไหม is am are was were plus adjective complicated that's it ต่อนะครับadjective every ตัวนี้ every day เป็น noun เพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่เป็น adjective popular ตัวนี้ขยาย belief ตัวนี้เป็น noun นะลงท้ายด้วย f จำเลยว่าเป็น noun ถ้า ve เป็น verb ใช่ป่ะนะครับ popular เป็น adjective reasonable able ทุกตัวเป็น adjective ใช่ป่ะdaily ตัวนี้ energy expenditure เป็น noun ถูกไหมเพราะฉะนั้น daily เป็น adjective ขยาย energy expenditures likely to gain less likely อันนี้เป็น adverb แน่เลย low energy expenditures low เป็น adjective นะครับแล้วก็จบด้วย compelling ตัวนี้แปลว่าน่าสนใจเราจดไปนะ interesting compelling ตัวเดียวกันหน้าสุดท้ายนะครับเดี๋ยวที่เหลือให้เราไปฝึกเองนะจะได้แบบ get to the point มากขึ้นนะครับโอเค increasing
physical activities, if people control caloric intake, will lead to weight loss, said William Huskey of Stanford University, who helped craft the HHS เป็น abbreviation นะครับเป็นคำย่อหมดเลย ACSM and AHA guidelines. But the cautions that exercise alone is unlikely to lead to the instant results most people want, leading them to become frustrated and give up. Suppose I do 30 minutes a brisk walking 5 days per week. If you say working small expends 100 calories, and if I walk at 3 miles per hour, I burn an extra 150 calories per day. Singapore. Pound fat is equivalent to คำนี้ equivalent แปลว่าเท่ากันนะครับตามด้วย to เสมอ about 360 calories. I could take 3 weeks to lose 1 pound, right? For most people, if they are going to disappointing and probably won't stick with it. หาอะไรดีขอเช็คก่อนนะครับเอาแบบยากๆนิดหนึ่งหาgerund กับ participle ing นะครับหาตัว ing ก่อนว่าตัวไหนเป็น adjective ตัวไหนเป็น gerund นะครับลองไล่นะ gerund ตัวแรก increasing gerund กันนะครับมีอีกไหม gerund ing หา ing ก่อน walking ตัวนี้เป็น gerund ไหม5 day brisk walking ถือว่าเป็น gerund นะ swimming walking running ถูกไหมsaying gerund มีไหม gerund นะครับ ing ตัวนี้เป็น gerund ไม่ใช่ต้องเป็น adjective นะครับหา adjective ต่อครับอยู่ instant ใช่ไหม the instant result เป็น noun instant เป็น adjective ไปแล้วหนึ่งนะครับ adjective ตัวนี้ leading them เนี่ยเป็น gerund หรือ adjective ดีเป็น present participle นะครับไม่ใช่ gerund นะครับแต่ว่ามันมาจากว่า which lead แต่ว่าด้วยความที่เขาก็ทำเองคนมันวิ่งเองมันก็เลย lead ไปเองนะฮะเติม ing มันซะนะ leading them to become frustrated and give up frustrated เป็น adjective แปลว่าสับสน give up แปลว่ายอมแพ้นะครับรู้ได้ไงว่าเป็น adjective เพราะว่ามันตามหลัง verb to be หรือว่า linking verb becomes right become frustrated มีอีกไหมฮะ adjective equivalent ตัวนี้เป็น adjective นะครับเช็คยังไงก็คือว่าลองสังเกตนะ fat is verb to be ตามด้วย adjective equivalent to that's it แล้วก็ disappointing เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับเป็น adjective that's it นะอีก5 หน้าให้เราทำเป็นการบ้านเราไปวงดูนะครับเผื่อว่าหนูจะแบบเข้าใจนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามถามเข้ามาได้วันนี้จะเรียนวิเคราะห์ structure เยอะนิดหนึ่งนะครับมีทั้งหมด5 หน้านะครับเราลองไปเล่นเองได้นะครับนิดหน่อยเช่น so เราจำ so ไปก่อนนะ so ไปแล้ว1 if 2 stencil 3
sum 4แล้วก็จบด้วย bottom line 5นะครับลองฝากพัดทำเป็นการบ้านนะ5 หน้านะครับลองไปวงเล่นๆดูนะครับพี่จะไม่เช็คนะครับแต่ว่าอยากให้เราฝึกวิเคราะห์ structure ให้เป็นแล้วเราจะ get ขึ้นนะครับขออนุญาตเบรก10 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา stand by ทำ speaking energy plus นะฮะโอเคเดี๋ยวขอเบรกกันนะแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลฮัลโหลยังอยู่ไหมฮะ say yes นิดนึงเป็นไงบ้างสองคนนี้เรียนกับteacher โจโจมาครั้งที่6แล้วสกิลเป็นไง improve ไหม grammar เป็นไงบ้างครับลองแชร์เข้ามานิดนึง grammar ก็คือตอนที่ให้หา structure ก็พอดูออกบ้างค่ะกับ ดูออก grammar แล้วใช่ไหมครู้สึรับ กดีค่ะเพราะว่าหนูต้องดูใช่ออค่ะกหนูต้องเช็คตัวเองเลยนะครับเพราะอย่างนี้ตัวอาจารย์เนี่ยจะไม่ค่อย strict เท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าถ้าเราเข้าใจด้วยตัวของเราเองเนี่ยถือว่า achieve แล้วในเรื่องของการมองตัวภาษา grammar นะครับอืมได้นะโอเคแฮปปี้นะครีมและเฟิร์นนะครับเป็นไงบ้างเริ่มนะครับอืมครีมนี่อ่ะไม่ตอบต่ออืม ค่ะต้องถามคิมต่อค่ะ โอเคโทษที grammar พอได้นะโอเคนะครับโอเค vocab เป็นไงบ้างได้พอเราได้หาคำศัพท์พี่อยากจะรู้ว่าแบบพอเราต้องคือ vocab นี่พี่จะไม่ได้อะไรมากคืออย่างนี้วิธีการเรียน vocab ที่ดีที่สุดคือต้องจดเองต้องหาเองนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยในคลาสที่พอเราเริ่มเรียนเนี่ยจะพยายามบอกว่าตัวนี้แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแน่นอนว่าคำศัพท์มัน108เนาะมันเอ่อเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราไปหานี่เป็นไงบ้างแชร์เข้ามาได้นะฮะไปก็ได้นะฮะโอเคอยากจะทราบเป็นไงบ้างprogress นะครับสอนยากไปไหมฮะสอนยากไปไหมเนี่ยเบสิกเรา that's it นะไม่ว่ากัน alright งั้นก็ตัดไปทำ speaking นะครับส่วน homework เนี่ยไม่มีอะไรคือพี่แค่จะดู writing เฉยๆแล้วส่งวิกหน้าเอาก็ได้นะครับส่งเข้ามาในไลน์นะไม่มีอะไรมากนะฮะใครพร้อมนะฮะใครอยากได้เลขคู่นะครับหรือว่าใครอยากได้เลขคี่ลองพิมพ์เข้ามานะครับอ่านะงั้น random เลขคู่ใครดีเฟิร์นไหมเพราะฉะนั้นเลขคี่ต้องเป็นครีมนะ โอเคไหมฮะวันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด10 ข้อที่จะให้เราอ่านแค่1 ถึง 3ถึง10 ข้อนะ1 ถึง 10แล้วก็ข้อ11เนี่ยพี่จะอ่านเป็นเวอร์ชันสุดท้ายโอเคป่ะเพราะฉะนั้นใครดูเลขที่นะครับเริ่มเลยงั้นขอเป็นครีมก่อนนะได้ป่ะจัดเลยเหมือนพี่ไม่ค่อยได้ยินนะแต่ว่าเอ๊ะเฟิร์นได้ยินป่ะแบบว่าฟิล โอเคเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมโอเค อืมฮึ Two sister, my father and my mother. Mm-hmm. Good. Do you have a large family or small family? So basically, for this kind of questions, I can say that you can use extended family or nuclear family, meaning that if you are talking about extended or large family, it can
include lots of people in your family. For example, like your aunt, your uncle, your dad, your mom, your grandmom, grandfather, or whatever. Okay, but if you are talking about like a small family, I can say for this one it's all about like we can just only talk our parent or sister brother in just only single family here, right? So here I would consider my family to be small because we have only 5 members in my family, including me, my elder brother, my younger sister, my father, and my mom, right? So here, in a natural way of speaking, you have to use just only for mom and dad, grandmom or granddad or brother, younger brother or even older brother. That's it, right? Bro, things like sis, something like that. So you can use abbreviation or short form to make sure that our speaking might be naturally speaking. Okay? หมายความว่าพอเราพูดเนี่ยเราไม่สามารถพูดเป็นคำที่มัน full option ยาวๆแบบ brother sister ยังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าให้เรานับเป็นshort formal ของ spoken เพราะว่าเวลา speaking เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการใช้ได้จริงนะฮะอย่างเช่นแบบ my mom and dad things like that อันนี้คือเสริมให้นะครับนิดหน่อย okay good Q2 นะตื่นเต้นนิดนึง Okay. Can you tell me something about them? Both of my parents now are senior citizens and retired. My elder brother, in his early 40s, is a married man and working as a software developer of a renowned software company in my country. My younger sister, in her mid-30s, is married and a housewife and lives with her husband and 2 kids. Finally, I am a senior officer in a private organization in my country. Good. So for a second question here, can you tell something about them? I'm going to say that for this one, we can practice our pronunciation, but in the real speaking, we have to focus only the question type and try to think about our own speaking and then try to, deliver our speaking to be better, right? Okay, so here, can you tell me something about them? Both of my parents now are senior citizens and retired. ตัว ed เนี่ยจะต้องออกเสียงเป็น the อะไรเงี้ยมันจะเป็น2 พยางค์นะฮะ retired อย่างตัวนี้จะเป็น retired อะไรเงี้ยนะฮะ my elder brother in his early 40s is a married man and working as the software developer มันอ่านยากนิดนึงแล้วแต่ต้องไปเช็ค pronunciation มัน vary ทั้งAmerican accent กับ British accent นะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดในการเช็คก็คือดูจาก Cambridge นะครับแค่นั้น For renowned software a company in my country my younger sister in her mid-30s is married ตัว ed เนี่ยต้องออกเสียงให้มันแบบลากแล้วหยุด married อะไรอย่างเงี้ยนะครับ and housewife and live with her husband until kids. Finally, I am a senior officer in a private organization in my country. That's it นะ clear ก็ spelling check ไปนะครับเหนื่อยไหม2 คนนี้เหนื่อยไหมเนี่ยmove ครับ members of your family. Unfortunately, I don't really manage that much time to spend with the member of my family because I have to remain too much busy with my job. Besides, whatever time I have during the weekends,
I have to spend it taking care of my many important house um chores in addition to help my elderly parents. But whenever I'm free, I love to spend time with my family. Yeah, good. So for this question, right, question number 3, how much time do you manage to spend with members of your family? Unfortunately, I don't really manage that much time to spend with my members of my family because I have to remain too much busy with my job. Besides, whatever time I have during the weekends, right, I have to spend it taking care of my many important house chores. อันนี้อ่านว่าคอหรือว่าชอขอเช็คก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจนะครับแปลว่างานบ้านถูกไหมฮะ choirs อ่า choirs choirs อ่านว่า choirs นะครับเป็นศัพท์ใหม่เพราะไอก็จะอ่านผิดนะเนี่ยchoirs แปลว่างานบ้านนะครับ in addition to help my elderly parents but whenever I am free I love to spend time with my family that's it ทีนี้พอเราจะหยุดวรรคนะครับให้เราโฟกัสที่ตัว transition นะฮะเช่น unfortunately because beside but whenever in addition to it's okay yep move What sort of things do you like to do together? I like to watch movies with my family members, visit some restaurant in order to enjoy some of my favorite meals together, and travel to some beautiful tourist spot. Besides, I also like to watch our favorite sports together by going to a stadium from time to time. Good. So for this question, what sort of things, right? What sort of things, right, do you have to do together? I like to watch movies with my family members, visit some restaurant in order to enjoy some of my favorite meals together, and travel to some beautiful tourist spot, right? Yeah. Besides, and I also like to watch our favorite sport together by going to stadium from time to time. That's it. ดูเหนื่อยๆนะเนี่ยสองคนนี้ใช่ไหมเรียนหนักแน่เลย หนูเล่นวอลเลย์มั้ง ต่อครับมาครับ Q5 Do you get on well with your family? Why not? Yes, I do get on well with my family members because we all are respectful of each other's privacy. Besides, we all try to listen to each other's concern with an open mind so that we are able to shut out our differences. Finally, since I have a rather small family, we don't really have that many problems with each other. ดีขึ้นนะฮะ spelling แบบคำending sound ชัดขึ้นนะครับดีมาก Alright, so for this question number 5, do you get on well with your family members, or do you come together, right? Or do you get on ในที่นี้แปลว่าเข้ากันนะฮะเป็น phrasal verb. Yes, I do get on well with my family members. ทีนี้พอเราเล่นกับเสียงเนี่ยถ้าต้องการ accent ที่มันแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับฝรั่งคุยกันเนี่ยเราต้องพยายามยกเสียงให้มันสูงขึ้นเช่น Yes, I do get on well with my family members because we are all respectful to each other each other ตัวนี้เนี่ยมันต้องอ่านลิงก์คำนะครับ each other right each other's privacies yep and besides moreover we all try to listen to คำว่า listen to เนี่ยมันตามด้วย to เสมอ listen สมมติเราบอกว่า I listen to you
I listen to teacher Dodo right I listen to professor คือคำว่า listen เนี่ยตามด้วย to เสมอ to each other's concern with an open mind เปิดใจนะฮะ so that we are able to sort out our differences นะดีมากที่ correct เสียงตัวเองเพราะว่าพอเราเช็คตัว ed นะครับกับ plural form เนี่ยเราต้องออกเสียงให้ชัดไม่งั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง speaking นะฮะ differences นะครับ differences yeah we don't really have too many problems with each other ตัว th เนี่ยมันจะออกเสียงเป็น with เอาลิ้นแตะฟันหน้านะครับ with มันออกเสียงยากนิดหนึ่งนะฮะโอเคก็ th นะให้ remind ไว้ว่าลิ้นแตะฟันหน้าจบแค่นั้น move กับ q6 How has the size of family changed in the last few decades in your country? The size of the family in my country has shrunk in the last few decades or so, where families are more like a nuclear family which only consists of the parents and the children as opposed to the large or extended family consisting of great-grandparents, grandparents, parents, uncle, aunt, and cousins. Today, most families in my country have just either one son and one daughter, or just a single child, due to some awareness created by different NGO NGOs non-government yeah and government organization to curb the rapid population growth. I see. All right, thank you so much for sharing us reading out loud here. So for this question number 6, how has the size of the family changed in the last few decades in your country? So the answer specify or even asks you to understand the size of family and how much it changed from time to time, right? So the size of family in my country has shrunk, and this one shrunk. ตัวนี้เนี่ยแปลว่า decrease, shrunk in the last few decades, and where families are more likely to be nuclear family. Nuclear family คือ single family, right? Which only consists of their parents and their children, as opposed to the large or extended family consists of a great grandparent, grandmom, uncle, aunt, or cousins here. So everyone unite in the same place, right? Today, most families in my country have just either one son or one daughter, right? Daughter, or just a single child due to some awareness created by different NGO. อันนี้เป็น non-government organization หรือว่าแบบไม่เก่งอย่างไร something นะฮะ and government organizations to curb the rapid population growth. curve ตัวนี้แปลว่าจัดการนะครับmanage that's it วิธีการก็คือว่าถ้าต้องการให้put flow ขึ้นนะครับเราก็ต้องพยายามหาจุดที่เราวัดได้ แนะนำให้จบที่ now ก่อนนะครับ now อย่างเช่น the size of the family ก็ now นะ the size of family in my country has shrunk in the last few decades or so where families are more likely a nuclear families families which consists of blah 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 ไปนะครับก็คือพยายามหยุดที่ now จะช่วยได้โอเค move ครับ Q7 อีก4 Q It's better to grow up in a small family or an extended family. Why? In my humble opinions, it is better to grow up in an extended family primarily because it creates a better sense of belongingness
and security among the family members, but they could always turn to each other for all kinds of social, emotional, and material support. Besides, growing up in an extended family also teach us to nurture our interpersonal intelligence and social communication skill at an early age, while also teaching us the value of uh, collab- collaboration as an adult after in entering the real professional world. Finally, is help reduce the family uh, financials. Oh my God, as everybody can shift into sharing different kind of family costs and bills. ยากเนาะ ยาวมากค่ะ แต่หนูก็โอเคนะหมายถึงว่าหนูไม่ชอบ speaking เหรอฮะหนูไม่ค่อยอินเท่าไหร่ใช่ไหม speaking หรือว่ายังไง ผมไม่น่าจะค่อยอินเลยค่ะ Okay, lองมาดู that's okay right okay ไม่เป็นไรนะฮะ alright so for this question number 7 is it better to grow up in a small family or extended family why okay good so for this question right what you need to see from the core question here is that is it important to talk about to live in a small family or even extended family, right? So we need to compare between the two. The first one is that a small family, and the second is extended family here, right? In my opinion, right? To my mind, so you can say to my mind or in my opinion, is it better to grow up in the extended family primarily because it creates a better sense of belongingness and security? Belongings and securities, I can say, among family members, and where they could always turn to each other for all kinds of social, emotional, and material support, right? Besides, moreover, growing up in an extended family also teaches นะครับ spelling check ก็คือว่าตัวch ต้องชัดนะฮะ teaches us to nurture อันนี้อ่านว่า nurture มาจากคำว่า nature นั่นแหละนะฮะ nurture our personal intelligence and social communication skills at an early age while also teaching us the value of collaboration as an adult after after entering the real professional world, right? Finally, or lastly, it helps reduce the family financial strain meaning stress and strain ก็คือความกดดันนะครับ as everybody can chip into sharing different kinds of family costs and bills ก็อยู่ด้วยกันก็ช่วยกันได้นะฮะมันนั้นก็เวอร์ไปนิดหนึ่งนะครับเวอร์ไหม move ครับ Q8 3 คิวสุดท้ายนะฮะHow do you think the family will change in the future? The concept of a family, in general, has changed over the last few decades, and there are obvious reasons to believe that it will change in the future. One of the changes will manifest in their bonding as more and more people would move far away from their families due to professional reasons. Besides, the number of multi-generational families living under the same roof will increase because it would help them to cope with the soaring cost of living by sharing different bills with each other. Finally, robots and surrogate AI parents would get
involved more in taking care of future children and teach them in the independent of their real parents. Good that's it เยอะนะเยอะนิดหนึ่งนะฮะเพราะมันแบบเป็น detailed discussion alright so for this question number 8 how do you think the family will change in the future right so the concept of a family in general has changed over from the last few decades and there are obvious reasons to believe that it will change in the future. One of these changes will manifest in their bonding, as more and more people would move far away from their families due to professional reasons. Moreover, the number of multi-generational families living under the same roof will increase because it would help them to cope with the soaring cost of living by sharing different bills with each other. Finally, robots and surrogate AI parents would get involved more in taking care of future children and teaching them independent of the real parents. อันนี้คือพูดถึงฟิวเจอร์เนอะก็จะมีการใช้ AI เข้ามาช่วยเป็นพ่อเป็นแม่แทนก็มีผลอยู่นะฮะคอนเทนต์ก็ว่ากันไปแต่ in reality แล้วอาจจะพูดว่าเด็กอาจจะไม่ได้ respect หรือว่าไม่ได้อยู่กับพ่อแม่มากกว่านะโอเคอันนี้คือ depend นะแล้วแต่ move สองคิวสุดท้ายคิวที่9ครับ Should husband and wife have different roles within the families? Why not? I don't think that husband and wife should have different roles within the family primarily because it is not the separation of role which keep a family intact and going. Rather, it is the open, effective communication, healthy, like a then like negotiation and meaningful compromise between them that does. Besides, the situation in a family changes from time to time, and the best way to deal with such changes is to improvise as best as we can, but with the rigid separation of role in place, such improvisation just may not always be possible in order to keep our families moving forward. ยากเนาะยากเวอร์เบอร์ใหญ่ใช่ไหมAll right, so for this question, right, should husband and wife have different roles within a family? Right? Okay, good. Why not? So the question asks you on the responsibility or even commitment between husband and wife should be different way in a single family or not. So we have to support our reason with why not, right? I don't think so. To me, I can say that a husband and wife should have different roles within a family primarily because it is not a separation of roles which keeps the family intact and going, rather than it is an open, effective communication, healthy negotiation, and meaningful compromise. ตัวนี้อ่านว่า compromise, right? Compromise between them and us. Besides, moreover, the situation in a family changes from time to time, and the best way to deal with such changes is to improvise, right? Improvise the best as we can. But with the rigid separation of roles and responsibilities in place, such improvisation just might not always be possible in order to keep our family moving forward นะครับgood ก็จะเยอะนิดนึงคิวสุดท้ายครับผมปิดจ็อบ
What role do grandparents play in family? Grandparents play an important role in a family, especially in the life of their grandchildren, by providing expert knowledge on many unique situation problems, wisdom to Maturity. ma- Maturity. Yeah. maturity, spa- stability, Stability. Stability. ยืดว่ายากอยู่นะ stability and unconditional love to their lives of their grandchildren. The support of grandparents usually provide an emotional, financial, financial. financial and social safety net for the entire family. With the ever-increasing living costs, parents' career demands, and other social problems. However, the most important role is played and when they provide important advice to parents about different parenting issues. Good. All right, so for this question number 10, what roles do grandparents play in a family? Wow. Role and responsibility of grandparents here. Grandparents play an important role in a family, especially in the life of grandchildren, by providing expert knowledge on many unique situations, unique proper problem, suitable problems, appropriate wisdom, right? Maturity, master maturity, or even constant stability. So try to put an adjective plus noun here just because we need to clarify something in a specific way, right? คือพยายามใช้ adjective plus noun นิดหนึ่งเช่น appropriate situation โอเคไหมฮะหรือว่าแบบ difficult problems master maturity ongoing stability พวกนี้เนี่ยมันจะช่วย speaking เราไปขึ้น an unconditional love to the lives of their grandchildren. The support of grandparents usually provide an emotional, right? Financial, and social safety net for the entire family with the ever increasing living costs, right? Parents' career demands and other social problems. However ทีนี้พอเราพูดคำว่า however เนี่ยเราต้องยกเสียงนิดหนึ่งนะฮะนี่เป็นทริคนะสำหรับ speaking นะครับ however วันนั้น the most important role is played when they provide important advice to parents about different parenting issues that's it นะก็ออกเสียงยากนิดหนึ่งมาคิวสุดท้ายเดี๋ยวพี่อ่านให้นะครับลองดูนะทีนี้เวลาเราอ่านนะครับพอเราจะเช็คว่าเรา fluent มากน้อยขนาดไหนให้หนูอ่านแต่ละหน้าภายใน1 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งทำการบ้านหน้านี้ให้ทุกคน timing 1 นาทีและพูดอ่านให้จบนะโอเคป่ะนะฮะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังก่อนนะครับ so for this question who should be responsible to care for the elderly should it be family or the government why นะ1 นาทีเซตนะครับแต่ว่าไม่ได้ทามมิ่งนะแต่ทีนี้เนี่ยให้เราลองดูว่าเราอ่านเร็วได้มากน้อยขนาดไหนภายใน1 นาทีนะครับ In my opinion the family should be the primary caregiver for the elderly people mainly because they are the people who have a natural social and emotional bond with the elderly and thus making the caring job much easier. Besides, the families understand the problem and condition to the elderly family members better than nobody else, and as a result, are able to provide much better care and comfort than the government of other outside caregivers. Finally, family members should take care of elderly people because this will almost inevitably set up very important example for their children so that they in turn could also take
นะครับยากอยู่นะประมาณนั้นไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เน็ตหลุดโน่นนี่นั่นไปนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวนะขอดูก่อนจะให้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ขอรีวิวก่อนเท่าที่เรียน grammar มานะครับพี่จะถามทั้งคู่เลยนะเดี๋ยวเปิดไมค์รอเลยโอเค grammar tense เป็นไงบ้างลองไล่สิไม่ทั้งน้องเฟิร์นแล้วก็น้องครีมนะครับtense ครับผมหมายถึงว่าเทรนแบบเป็นยังไงบ้างใช่ไหมใช่ คะว่าใช่หนูเข้าใจอะไรแบบมีข้อคำถามเกี่ยวกับ tense ไหม่ที่เราเรียนไปครั้งแรกครับคิวแรกเลยที่เรียนไปเข้าใจเลยค่ะแบบบางเรื่องแบบบางทีที่หนูเรียนมันที่โรงเรียนมันก็ไม่เข้าใจแต่พอเรียนแบบกับครูก็เข้าใจมากขึ้นค่ะอ๋อแต่ว่าพี่สอนเร็วมากเลยนะแบบปุ๊บปั๊บ ถือว่าโอเคใช่ไหม โอเคค่ะ อ่าก็คือถือว่าได้คอนเซปต์แยกเป็นแล้วใช่ไหมว่า tense แต่ละ tense ใช้ยังไง tense คู่ใช้แบบไหนการเขียนประโยคหรือว่าการพูดที่ใช้ tense แต่ละ tense ต่างกันอย่างไรบ้างนะครับทีนี้ตัวที่สอง gerund กับ infinitive เป็นไงแยกออกแล้วยัง พอแยกออกอันนี้โอเคอยู่ค่ะ อะไรนะครับฮะก็คืก็อตามคือที่เหมือนอาจารย์เป็นเป็นที่เป็นแบบฝึกหัดให้ทำก็คือแบบว่าเหมือนสอนสตรัคเจอร์ไปเลยแบบว่าอันนี้อืพัสอันนี้มอะไรเงี้ยไปเลยค่ะก็เลยแบบว่าเคลียร์ขึ้นเร็วขึ้นนะครับคืออย่างนี้คือตัว gerund กับ infinitive มันเป็นบทจำอะครับเพราะฉะนั้นเราจะจำไม่ได้ถ้าเราเขียนแค่ครั้งเดียวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยหมายถึงว่าตัวพี่ก็เลยขึ้นตัว passage ให้เราแยกว่าตัวไหนเป็น gerund ตัวไหนเป็น adjective เพราะว่ามันตีกันนะครับพอเรามันอยู่ใน passage เนี่ยเราจะงงว่าตัวนี้เป็น gerund เหรอเป็น adjective เหรอเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทั้งคู่เนี่ยต้องแยกให้เป็นก่อนอันนี้คือสิ่งที่เอ่อ ทำให้เราแบบได้ภาษานะครับมันนั้นแต่ก็คือเคลียร์นะเจอรอนก็ลองไปทวนดูได้นะครับต่อมาครับเราเรียนเรื่อง if clause จำได้ไหมอืมเป็นไงบ้าง if clause ก็ว่าเหมือนหนูก็เคยเรียนที่โรงเรียนแล้วก็เรียนกับครูก็ เคลียร์ขึ้น ก็ง่ายขึ้น เข้าใจมากขึ้นนะครับมี3 type ที่เราต้องจำ type 1 type 2 type 3อันนี้หนูเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะสรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า type 1เนี่ยเป็นไปได้นะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้นะครับค่อนข้างที่จะบอกว่าเป็น50-50 type 2ก็คือเป็น50-50อาจจะเกิดขึ้นก็ได้อาจจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้แล้วก็ type 3ก็คือไม่มีทางเกิดขึ้นเลยเป็นการพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะให้เราจำความหมายประมาณนี้ก่อนแต่ว่าในเชิง structure เราต้องไปไล่แยกดีๆว่ามัน would have been โน่นนี่นั่น1 2 3 4อันนี้คือหน้าที่ของเราคือเราต้องแยกให้เป็นนะครับใช่โอเคนะเอ่มเราเรียนอะไรไปบ้างอ่ะ relative clause who is that เคลียร์ขึ้นหรือยังนะครับ หรือวันนี้ที่เราเมื่อวาน adjective adverb เป็นไงบ้างลองเล่าให้ฟังซิเคลียร์ขึ้นไหมเอ่ยอันนี้แบบว่ารู้สึกหามันสุดแล้วค่ะอะไรนะฮะ adverb adjective เหรอคือ adverb adjective เนี่ยมันจะเป็นคำที่เยอะในมุมพี่มองว่าโอ้โหพอเราอ่านปุ๊บเดี๋ยวก็มี adjective ขีดอะไรของมันไม่รู้ถูกไหมฮะหรือ adjective บางตัวก็แบบ ed ing มันปวดหัวมากคือพูดง่ายๆคือว่าถ้าหนูจะเก่งนะหนูต้องแยก adverb adjective noun กับ verb ให้ได้ก่อน4 ตัวนี้เป็นฟังก์ชันผ่านการอ่านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์เนี่ยมันก็เล่าได้เรื่อยๆแหละแต่เพียงแต่ว่าพอเราจะ get ไม่ get ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านแล้วเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับประมาณนั้นแล้วก็วันนี้ที่เรียน
participle ที่เป็น past กับ present เก็ตไหมฮะจะยากนะบทนี้ได้อยู่ค่ะอันนี้ นะ ing คืออะไรฮะลองสรุปสั้นๆให้พี่ฟังซิ present participle present participle ก็คือใช้เป็น adjective ได้ก็ต่อเมื่อคนอะไรนะสิ่งนั้นทำเองใช่ไหมฮะกระทำเองตัวที่สองถ้าเป็น ed ล่ะ ก็เป็น past participle โดนกระทำถูกกระทำ ก็คือถูกกระทำส่วนใหญ่จะใช้ในสิ่งของมากกว่าคน อาจจะมีคนบ้างเช่นถูก hit ถูกตีถูกอะไรพวกนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยให้เราจำเป็นสิ่งของเช่นคำว่า broken glass เนี่ยมันแตกของมันเองไม่ได้ต้องมีการทำแตกให้นึกเป็นอย่างนั้นนะครับประมาณนี้พอได้นะเป๊ะไหมฮะเป๊ะขึ้นหรือยัง speaking เลยครับ speaking นี่คือหนักมากเลยนะแต่ว่าพี่เข้าใจว่าน่าจะเหนื่อยไหมสามารถแชร์เข้ามาได้นะครับspelling นะครับออกเสียงดีขึ้นไหมเอ่ยหลังจากเทรนมาแบบโอ้ยต้องสลับกันพูดตลอดเวลาหนูว่าน่าจะแบบอาจจะแบบพูดคล่องขึ้น อ่านคล่องขึ้นใช่ไหมฮะหรือว่าพูดคล่องขึ้นด้วยใช่ป่ะแต่ว่าเราสามารถออกเสียงได้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมในเรื่องของ ed หรือว่าคำลงท้ายที่เป็น ses พวกนี้ใช่ไหมฮะ พอได้ได้นะครับฝึกไปเรื่อยๆก่อนเข้าใจได้นะครับคีย์ก็คือว่าตัว pronunciation ที่พี่จับเราสองคนมาอ่านออกเสียงเนี่ยเพราะว่าพี่จะดูว่าแบบแต่ละคนเนี่ยประมาณไหนเพราะใน4สกิลนะครับเล่าให้ฟังก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยจะพัฒนาในระยะเวลาที่ไม่เท่ากันหมายความว่ามันขึ้นอยู่กับว่าสกิลเก่าที่มีกับความสนใจนะฮะคือความหมายคือว่า โอเคถ้าเกิดว่าเราทั้งคู่สนใจเนี่ยให้100%สมมติพี่มองว่าเราทั้งคู่สนใจภาษาอังกฤษให้100%หมดแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกสกิลที่เรามีเนี่ยจะเท่ากันนะครับไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้อง force หรือว่าต้องดูก่อนว่าเด็กเนี่ยเก่งประมาณไหนเราจะเห็นได้ว่าเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นคือรินลันดาใช่ปะเฟิร์นจะได้ speaking ใช่ไหมหรือเปล่า say เรียก yes ดีไหม กว่ากัน ใช่พี่เซ็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าช่วยพัฒนาจุดที่เราstrong ได้ดีขึ้นส่วนครีมเนี่ยหนูก็จะแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าหนูชอบ grammar เนี่ยหนูจะอ่านเก่งขึ้นแล้วก็เขียนดีขึ้นพี่ก็เลยต้องเทสว่าwriting ทั้งคู่เป็นยังไงโดยการให้เราไปทำเมื่อวานนะแต่ว่าไม่ต้องรีบก็ได้นะส่งวันภายในวีคนี้ก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าพี่จะได้ดูว่าเป็นไงบ้างแต่ละคนสองคนนี้นะโอเคในส่วนของ reading พี่ให้วิเคราะห์ structure แล้วเนี่ยตัวนั้นสำคัญมากเพราะว่าหนูได้อะไรบ้างจากการวิเคราะห์ตรงนั้นอยากจะทราบนิดหนึ่งเพราะว่ามันยากนะฮะส่วนตัวหนูรู้สึกว่าหามันมากค่ะ หนูชอบเหรอหนูชอบใช่ไหมฟิลนั้นอ๋อโอเคแต่ว่าคือคีย์คือว่าพี่จะสอนเร็วนิดนึงนะครับด้วยความที่มันเป็นออนไลน์มันต้องรีบปิดรีบพูดให้มันไม่เพราะว่าเราสื่อสารกันทางเดียวคือผ่านเสียงนะครับแต่ไม่เป็นไรคือถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไปจดได้แต่ว่าคือบังคับคือ vocab หนูต้องจับตัวเองทำทุกวันอยู่แล้วอันนั้นคือปล่อย flow ไปเลยแต่ว่ามันจะมีการบ้านนิดหน่อยๆเช่นแบบpractice speaking บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ listening ไม่มีปัญหาเพราะหนูฟังจากหมายถึงว่า teacher เนี่ยพูดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น listening คงซึมซับ accent ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่า speaking ต้อง record เสียง writing ต้องลองเขียนให้ดูนะครับส่วน reading ต้องวิเคราะห์ structure ให้เป็นแล้วทีนี้เนี่ยภาพรวมของ basic ในการเรียนตัวที่ยากขึ้นเช่น IELTS หรือว่าเราจะไปแบน 6.57 เนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเบสิกนี่แหละว่าเราเก็บมันได้มากขนาดไหนนะครับมันนั้นนะโอเคน่าจะแฮปปี้ไหมเนี่ยแฮปปี้ไหมทั้งคู่นะฮะโอเคประมาณนั้นงั้นพี่ขอฝากการบ้านนะครับอย่างเงี้ยมันจะเริ่มยากขึ้นตรงที่ว่าหน้านี้นะข้อ11นะครับทั้งคู่เนี่ยอ่าน
paragraph เดียวกันแต่พี่จะให้ timing แค่1 นาทีนะไม่เกิน2 นาทีแล้วกัน1 นาทีอาจจะเร็วไปไม่เกิน2 นาทีหนูต้องพูดให้จบนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะทำได้ทีนี้พี่จะดูว่าแต่ละคนเนี่ยวรรคตรงไหนนะครับอย่างที่พี่บอกไปแล้วว่าวรรคที่ full stop กับตัว now ถูกไหมครับมันจะเริ่มยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเล่นกับเสียงนะครับเพราะฉะนั้นให้หนูดูหนูต้องไปขั้นเองก่อนว่าหนูจะวรรคตรงไหนแล้วก็ลอง record เสียงเข้ามาส่งเข้ามาในไลน์นะครับมันนี่นะแล้วก็วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนคิดว่าน่าจะได้คอนเซปต์กระมาแล้วก็อย่าลืมทำ vocab นะครับอันนี้สำคัญมากครับผมsee you next week นะฮะขออนุญาตปิดคลาส แต่เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ค่ะ thank you ค่ะ